merasakan ada suara aneh di sekitar bakor. Sepertinya ia manuk. Tuh kan, nadanya suaranya seperti ada nadanya gitu. Tet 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 tet. Ada manuk. Tuh kan, suaranya aneh. Tet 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 tet, kayak nada gitu. Nanti ada lagi. Tuh kan, gitu suaranya. nanti ada lagi suara yang ini. Udah lama sekali. Ya maksudnya udah ada agak lama ya. Ya, udah bersejak. Tah. Masa?